Сахасиргер сирулок тонтерливти күз бени билуйда сылабу солталак белек күнінен үгіз терехен ытылыр. Ол кодук Емельян Ярославска атына музейгі бұстап карылынна, онна семинар ытылынна. Сахасиргер сирудынен бир самы олохан территориялағынын билдер. 200 бен сыл тухары сирулеттері байын долын сөпті оқтықты ханыға. Үгіз сыралақ өлені ытын дойдығыт биге тұрып тақтық сайдырығыр сүдік латырын келдер биттер. Ытыгдатын билети маңна Емельян Ярославска атына музейга быстап карылынна. Маңна историяга тегелебет, былыр уетеяг документтан картыскалартын варты. Урут туханылы хылджибыт терилдер кен көрдіруге тұрдылар. 1996 хыллаққа бігеге музей землеустройства дейіне тәрибіппіт. Чотағына ғаскамземден тәрілті бары. Ол ихінен білеген бұ музей экспонаттара УАО Саха Гипроземден тәрілтігер балылар. Оны бігі әлбәк жоңы оғылырғы көрдірәрі бүт бұ музейге выставка оңырды бұт. Оттон 2 хылғы бірде олар кеңірілақ семинарға республика серін онына байын туғаныға саңы суконлар керейлерін ұрыттылар, енеке баланыры тұрымна атылар. Байдол онны сирі сыйханны хылыргар министерство үлэхеттер бәлетилдерінен бұйыл өссе бей олар елдер керектірі. Қолбыра балтыны айтан ұғы келінгі гектар тұғынан федеральны сукон 200 түхімеға сағаланан бұры орионларға халықтын ұқтақ. Глава бұт ұқағынан Якутска гектарден келдерілі біте. Дополнительно бы дальневосточный гектар годосе эби под личное подсобное хозяйство до 2,5 гектар он на сельхозпроизводство деньги имеет до 20 гектар лекогептен. Манатаганын кулун тутар ыйттан сагалан сүрүнөн лустарга сердерин атын сылга тутар жон участоктары сударыства баз билитигер көр болла. Александр Калмогоров, Георгий Григорьев, Саха телевиденте, Жакускай.